Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-akini ibeddlen udem, ɛla xaṭer yeḍra-yaɣ-d yiwen uɛekkiṛ, ur nezmir ara tura nexdem srid, neɣ ur nezmir ara nexdem direct, ayama iɛedda un certain temps, mazal, ɛla kulli ḥal nexdem les appels, bac imahat YouTube i neḍleb bac ur ẓriɣ ara d acu, ɣef wacu i ḥebsen srid akini. Meɛna fehmeɣ timahat d tilivizyu-nni d-isbinen deffir-i, ḥesbent c'est un spam. D tinna i k-yennan les règles de la communauté, il faut la respecter. Nutni am ticki sekcmeɣ-d deffir-i wid ur yebɣan ad kkin, neɣ am ticki xeddmeɣ la publicité wiyiḍ. Ihi, ɣef wayakini ay yeḥbes srid, meɛna tadwilt bɣiɣ nekkini ad tkemmel. Ma tebɣam ad tessawalem, ad nexdem tasaɛet, tinna iban ad ttruḥuɣ ad ttemlileɣ yid-wen, ad tessawalem, ad nettenrejistri d acu i tettwalim, tiktiwin-nwen, ayen i ken-iceɣben ɣef terbaɛt n ddabex uḍar la JSK, akk d temsal nniḍen. Tzemrem ad tkemmlem ad d-tessawalem s ttawil n Viber, anda ad ken-seǧǧleɣ, umbeɛd ad d-heggiɣ tadwilt i 8 n yiḍ neɣ i 9 n yiḍ, ad d-tɛeddi, ad d-teddum deg-s. Tzemrem ad tessiwlem s ttawil n vidéo, ad ken-id-seǧǧleɣ, xas aseǧǧel amateur, akken qqaren, u diɣenni ad nseǧǧel neɣ ma ulac ṣṣut-nwen, lameɛna tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem la photo, wa d-tinim isem-nwen, wa ad d-nheggi leqdic-akini. Kul mi ara d-tili temlilit n la JSK, ad nexdem yiwet tedwilt am takini, ur nezmir ara ad tt-nxeddem kul ass, axaṭer tura yeṣɛeb bac ad txedmeḍ lmontaj akkit wid d-issawlen, ma yella tessawlem s waṭas. Ihi, ad nxeddem yiwet tedwilt n tsaɛet. Tasaɛet ad d-nettemlil, nekki dakini, ad ken-seǧǧleɣ, ad d-heggiɣ tadwilt ɣef 8 n yiḍ neɣ ɣef 9 n yiḍ, akken isuref, akken yefka lḥal bac ad d-heggiɣ tadwilt-agi, wa d-tinim ṛṛay-nwen. Akken diɣenni tzemrem ad trezzum ar le site-nneɣ, lejournaldetizi.com, i teẓram d le site i nconsacré i terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, la JSK. Ihi, ḍemɛeɣ deg-wen ad d-tessawalem, ad d-teqqarem d acu i tebɣam, dans le respect, ur ttɛeṭṭilet ara. Nniɣ-as yiwen ma yewwi-d awal, ad t-id-yawi 3 dqayeq, d ayen kan, i 3 ar 4 dqayeq, nezmer imahat ad s-neṣber arma d 5 dqayeq, bac ad teǧǧem wiyiḍ ad d-ssiwlen, wa ad d-ikkin di tedwilt-akini n les supporters. Bɣiɣ ad tt-xedmeɣ, ad kemmleɣ ad xedmeɣ tadwilt-akini n les supporters. D acu ara nxeddem? Ad nxeddem tadwilt ar imensi n temliliyin, meḥsub la veille de temliliyin, les rencontres n JSK, akken diɣenni ad d-nettuɣal s tedwilt nniḍen, mbeɛd mi ara tili temlilit n JSK, ad d-tawim les commentaires-nwen, ad d-tinim d acu i ken-iɛeǧben, d acu ur ken-iɛǧiben ara, d amek i ilaq ad lḥunt tlufa. Mumkin mkul ma yili kac ḥaǧa d ajdid, ad d-nawi tadwilt-agi, tadwilt beddemma, neɣ une émission spéciale. Ihi, tzemrem ad d-tessawalem gar 5 d 6 tmeddit, ad d-rzuɣ ar umkan-agi, studio-agi-inu, anda ad ken-seǧǧleɣ, imi ara d-tessiwlem, umbeɛd ad d-heggiɣ leqdic i tedwilt ara d-yilin mbeɛd. Ḍemɛeɣ deg-wen imahat ad tfehmem taswiɛt-akini taḥacawt i nekcem, ur nebni ara fell-as, ur neẓra ara, ar tura ur ẓriɣ ara exactement d acu i fi ḥebsen srid-agi s YouTube. Neṭleb bac ad fehmen belli ntabaɛ yiwet terbaɛt tameqqrant n JSK. Ur neẓra ma yeccetka wabɛaḍ, xas akken yella yiwen d ccmata, yekcem-aɣ-id deg winna les commentaires, akken tḥebseɣ kan, yeḍra-d wayakini, ur ẓriɣ ma d netta yecetkan. Ur neẓra acuɣef diɣen, d acu i sen-yenna. Lmuhim, teḥbes srid akini, ad yeḥbes, ad yeṭṭef lweqt, imahat ad iḍul, ncallah ur yettḍul ara, nekkni neṭleb bac ad aɣ-id-xedmen, ad walin, ad tfehmen tamsalt-akini i YouTube, ad nẓer ar zdat amek ara lḥunt tlufa, ma ulac ad nkemmel ad nxeddem akkagi. L'essentiel, c'est l'expression, que je veux garantir l'expression des supporters, bac ad d-ttawin ɣef la JSK, d acu i sen-iɛeǧben, d acu ur sen-iɛǧiben ara, amek ilaq ad teddu, les valeurs n la JSK, amek ara tteddun les supporters i stade, l'exemplarité-nsen, ttrebga-nsen, ad tt-id-sseknen d wakini. Wa ad kemmleɣ, ad awen-id-ttawiɣ ttṣawer, temliliyin d akini, deg unnar umenzu n novembre. D waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, xas ṭewleɣ-d cwiya, ɛeddaɣ nekk 5 dqayeq. Mazal ad d-nuɣal, ncallah, ar zdat. Tanemmirt, ar tufat.